Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе тимлет. Выльӑх апатне ҫӑвӗпех хатӗрлеҫҫӗ унта. Ак ӗҫ паян та вӗҫленмен-ха. Кукурузран силос хываҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑх куккурус хирӗсене авӑнӑн 20-мӗшӗсенче тухнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ир пуҫласа каҫченех трактор-машина сасси татӑлмасть. Ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна вӑхӑтра пуҫтарса илессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Куккурус пуҫтарма эпир ӗнтӗ кӑштах кӑҫал иртерех тухрӑмӑр. Ҫанталӑкки кӑҫал хӑвӑрах куратӑр, ҫӑмӑрсем пулчӗҫ. Мӗне халь куккурусы не ӳссе ҫитсе пӗтмесӗрех он мӗнле сивӗсем каҫхисем пулса он шӑнтса лартрӗ. Ҫавӑнпа та халь куккуруза ӗнтӗ малашне типсе пырать, малашне хӑвӑрт-хӑвӑрт пуҫтарса кӗртсен лайӑхрах пулать. Кӑҫал асӑннӑ культурӑна кунта 530 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку икӗ хут нумайрах. Тухӑҫӗ вӑтамран гектартан 300 центнерпа танлашать. Районӗпе илес пулсан куккуруса 2880 ытла гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Сӗткенлӗ культурӑна ӗнтӗ пурте ытларах хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ хальхи вӑхӑтра. Мӗншӗн тесен сӗтне те ытларах хӑпартать тата пахалӑхӗ те пысӑк. Тухӑҫӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах та ҫанталӑк пачӗ симӗс курӑк ҫитӗнмешкӗн кукурузӑна та на корм валли лайӑх ҫанталӑкӗ пулчӗ. Анчах эпир кӑҫал пирӗн Прогресс хуҫалӑхра кукуруза на зерно та акса хӑварнӑ пулнӑ 243 гектар. Вот сивӗрех те ҫумӑрлӑрах ҫанталӑк пулнӑ пулин те тырӑ вӑрлӑхӗ тулли пулса ҫитейменнипе тушӑ кормовой культура ҫине куҫарчӗҫ. Малалла вӗтетсе туранӑ ешӗл апата ятарлӑ траншейӑсене турттараҫҫӗ. Пӗрне ҫеҫ 4500 тонна кӗрет. Асӑннӑ культура микроэлементсемпе пуян пулнӑран мӑйракаллӑ шултра выльӑха ӳт илме те, сӗт антарма та пулӑшать.